12 aastat olin selle teatri kunstiline juht ja viimased 2 aastat ma lahkusin sellest teatrist ja olen vabakutseline. Ja üks põhjustest võib-olla oli ka see, miks ma lahkusin, et ma enam ei saa aru, ma ei saa enam võidelda nende inimestega, kes otsustavad kultuuris midagi, aga samal ajal ei saa sellest mitte midagi aru. Juhtub ka niimoodi. Siis, sel juhul, antud juhul vähemalt, minul on palju kergem. Ma saan palju rohkem käia igal pool Eestis ja kohtuda oma vaatajatega, oma austajatega ja teen kaasa ka filmides, televisioonis ja kui rääkida sellest jälle, et miks ma ise ennast nimetan, kes ma olen, juhtub päris tihti niimoodi, kui ma käin linnas jalgsi või sõidan ühistranspordiga või sõida autoga, siis minu kõige suuremad sõbrad linnas on lapsed, pensionärid, kodutud ja joodikud. Aga võib-olla see ei ole sellepärast, et ma ise väga tahan neid sõpru, aga siin on jälle elukutse spetsiifika. Kui sa oled juba teleekraanil, siis sul praktiliselt enam ei ole eraelu, kui sa kuskil ennast näitad. Ja seesama seriaal Eestlane ja venelane, mis tegi minust, kusjuures ma mängin seal venelast nimega Miša ja kunagi Edgar Savisaar ütles, et Eduard Toman on meie ametlik venelane. Siis olengi ametlik venelane ja lapsed on esimesed, kes mind nähes linnas karjuvad kohe, vaata, Miša! Ja siis ütlevad, et Miša, anna autogrammi, no ei ole mingi Miša. Ja siis pean sellega ikkagi leppima. Aga praegu oli suvi ja mul oli palju kergem, sest lapsi linnas praktiliselt ei olnud ja hirmuga mõtlen, et ülehomme juba nad on kõik tänavatel. Ja jälle peab kuidagi ennast hoida üles, et ei lähe siis. Mõnikord tegelikult tüüda ära, aga pensionärid on väga nokked inimesed, tulevad prouakesed ja räägivad, kuidas nad armastavad, nii meeldib, kui keegi ütleb, armastavad. Jah, ma kuulen seda hea meelega ja punastan, aga tegelikult artisti jaoks on tõesti väga hea hing tegevuse ees, mitte ainult rahas siin loeb. Aga kui me räägime joodikutest, on ka sellised inimesed, nad on ka inimesed ja nad lihtsalt suhtlevad otse ja ja kõige kummalisem on minu jaoks kodutud. Ma ei saa lihtsalt aru, kus nad vaatavad televisiooni, kui nad on kodutud. Aga need ka hea meelega siis tulevad vastu ja räägivad nii eesti kui vene keeles ja see on tõesti väga huvitav. Ja tegelikult ma ikkagi ei ole Miša, olen Eduard Toman, juures tegelen ka oma siis olen ka Tallinna linnavolikogu liige Keskerakonna fraktsioonis ja töötan kultuuri- ja hariduskomisjonis. Et arvan, et inimene peabki ikka alati tegema oma valiku. Minu valik on tehtud ja mina sellest ei kahetse. Aga tahan täna laulda teile mõneid laule ja kunagi töötades Vene teatris mängisin palju vene klassikat, Tšehhov, Dostojevski ja nendes näidendites alati oli võimalik midagi laulda just vanaaegselt, näiteks nagu vene romanssi. Ja mõned vene romanssid tulevad ka täna. Esimene neist on väga tuntud vene romanss, mul meeles valmis. Ja see oli suure Eesti artistiga otseselt Svennik romanss ja alati ta laulis seda oma soolo kaavades ja laulis seda päris tihti vene keeles. Aga mina täna suure artisti auks ja mälestuseks laulan seda romanssi eesti keeles. Mu meeles valmis on valmistatud.
ed esse dolori, cui droga sei, cui se I